Governu liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun presiza kolaborasaun husi parte família, nune'e bele lori ema ho defisiénsia mentál ba fatin ne'ebé dignu. Ministra Verónica das Dores informa ba jornalista sira iha serimónia MSSI asina akordu ho instituisaun Solidariedade Sosiál tinan fiskál tinan 2025, segunda-feira ne'e iha salaun MSSI Caicoli, Dili. Ministra hato'o asuntu ne'e liga ho ema ho moras mentál ne'ebé kontinua la'o bá mai iha sidade laran. Tanba ne'e, parte família presiza koopera ho governu atu oinsá mak bele lori sira bá tau iha fatin ne'ebé di'ak, tanba governu mesak labele halo buat ida. Solidariedade sosiál, mas kuandu la preenxe, ne'e ami labele tama, ami hein para ne'e bele hadi'a. Tanba buat hotu-hotu tenke la'o normas, normas ne'ebé ita estabelese. Ministra, karik ministra, ema balu ne'ebé vulnerável, iha fatin balu para atu asegura sira. Mas oinsá karik agora daudaun iha Dili laran, ema kondisaun moras mentál sira la'o, karik oinsá iha tinan ida-ne'e oinsá ministra ne'e. Agora hanesan ne'e. Agora hanesan ne'e, ha'u esplika uitoan kona-ba moras mentál. Moras mentál ne'e ami mesak labele. Tenke mós apoiu husi família. Se ami lori nia ba Laclubar, família tenke iha mós. Se ami lori nia ba Tibar, família tenke iha akompaña. Se lori nia ba ospitál, família tenke iha akompaña. Entaun, servisu ne'e la'ós Ministériu Solidariedade Sosiál mesak, maibé hamutuk ho ninia família. Família tenke iha. Ami servisu hamutuk bele. Barak ne'ebé iha Dili laran, tanba ninia família de'it mós la suporta ami. Entaun ami labele halo buat ida. Ya. Será que fatin seguru duni ba sira, será que fatin ne'ebé agora alokadu ba ema ne'ebé kondisaun moras mentál sufisiente ka lae? Ba sira agora daudaun ne'ebé. Ita la'ós ohin halo kedas uma hanesan kór para tau hotu kedas uma boot hanesan kór, hanesan estádiu ne'e para tau hotu ema moras mentál ne'e, la'ós hanesan ne'e. Fatin natoon, la'ós sufisiente liu, maibé natoon, por ezemplu, hanesan iha Laclubar, depois hanesan Tibar, iha ospitál, sira-ne'e hotu ba ema moras mentál. Nafatin de'it ha'u hatete katak ema la'o iha Dili laran ne'e moras mentál, família tenke koopera ho governu. Família kuandu koopera ho governu ne'e di'ak. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.